हामबाय media friends rongno tini IPFT West District be khobjak 4ta division ei 4ta division mileui chung tini kokchap laikha IPFT Central Committee by dagijak boskangni 4 tarik November tini district level program ngai a program no tini no kokchap lai mung panda tini kokchap lai mani bisingtei tini kwbangma siddhanto nahajakka chung bo thayo program khlainai abromo tei salaimani yagulo chung chongui naharka aro Monday ni khorang community hall tini 4 ni program khlaijaknai 11 ta somoyo aboni bagai tini district level ni program tini district ni bisingo je division khobjak tongo o division ni joto takukte bhukno chung kobogo buskangni 4 ni program phaiman rok phainani bagai bishesh khlaiei chung IPFT rok 2009 ni simi 6 schedule area no base khaiei tini separate state Tripura land ni khorangno tisabuna chung tini bustango agoi tongoni abono toina chung haino hai tini first ni joto lukroni thaniwo Tripura land ni khorangno chung tesa haino hai tlangi thangnani bagino tini program rok khlaijaknai asumna hambai